Ирыстоны табуйаг хӕхбӕсты, ацы сыгъдӕг уаз бынӕтты бантыст ирон адӕмӕн бахъахъхъӕнын домбай аланты нӕрӕмон туг, ауадзын ам царды арф уидӕгтӕ, сисын уӕлӕрвтӕм фыдӕлты кады зарӕг ӕмӕ ӕнустӕм бафснайын Иры зӕххы йӕ урссӕр цъититы онг чи хӕццӕ кӕны, уыцы ӕвидигӕ фарн. Таурӕгътӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй-иу Иры кӕмтты адӕм ӕнӕнхъӕлӕджы ӕмӕ куыдфӕндыйӕ никуы ӕрцардысты. Алантӕй ма чи баззад фынддӕсӕм ӕнусы райдианы, уыдонӕй рацыдысты абоны ирон мыггӕгтӕ. Ӕмӕ-иу бирӕтӕн уыдонӕй Хуыцауы фӕндӕй амынд ӕрцыд, чи сӕ кӕм ӕрцӕра, уый. Уыцы зӕххыл цы табуйаг бынӕттӕ ис ӕмӕ дзы цы гъдау хӕст кӕнын хъӕуы, уый дӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хъахъхъӕд цыдис ацы зӕххы фӕрныгад. Уый тыххӕй абон махӕн алы комы равзӕрд ӕмӕ историйы хабӕрттӕ сты ахуыргӕнинаг ӕмӕ зынаргъ хӕзнайау хъахъхъӕнинаг. Уымӕн ӕмӕ кӕд абон хӕхбӕсты цӕрӕг бирӕ нал ис, уӕддӕр йӕ кад мах хъуамӕ сафын ма бауадзӕм ӕмӕ нӕ бындуртӕ ӕвӕгӕсӕгӕй ма ныууадзӕм. Абон уӕ балцы хонӕм Ирыстоны рагондӕр ӕмӕ кадджындӕр кӕмттӕй иу Ӕрхонгоммӕ. Ӕрхоны комы Дӕй, Ӕрхоны Мӕлуар иумӕйагӕй нӕ фыдӕлты заманы хуыдтой ӕртӕ луары. Ӕмӕ абон бабӕрӕг кӕндзыстӕм уыдонӕй иу, Дӕйы хъӕу. Уӕлладжыры комы фӕндагыл цӕугӕйӕ Уыналы хъӕуы раз Ӕрыдоны доны рахиз фарсмӕ бахизгӕйӕ бафтӕн ис уынгӕг ӕмӕ арф Ӕрхоны коммӕ. Фӕндаг цӕуы уырдыг айнӕг къӕдзӕхты хсӕн. Уыдон фӕцыдысты бӕрзӕндтӕм ӕмӕ нӕ уадзынц мидӕмӕ хуры бакӕсын. Фӕлӕ комы дымӕгӕй иучысыл куы бауайай, уӕд Ӕрхондоны былтыл цы фӕндаг цӕуы, уый фӕсаджил вӕййы ӕмӕ йӕ рахиз къабаз хӕрдмӕ цӕугӕйӕ схӕццӕ кӕны бӕлццоны фыдӕлты рагон уӕзӕг Дӕйыхъӕумӕ. Уый ис денджызы ӕмвӕзадӕй 1500 метры бӕрзӕнды. Дӕйыхъӕуы ном ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ баззад скифты сӕрмагонд знӕмы ном Дӕйтӕй. Уымӕн ӕвдисӕн сты зӕппӕдзтӕ ӕмӕ байбын ингӕнтӕ Едзайы хуымы. Бронзӕйы дугӕй баззайгӕ сылгоймаджы аивгӕнӕнтӕ ӕмӕ цымыдисаг дурынтӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ам ирон адӕмы рагфыдӕлтӕ кӕй ӕрцардысты дард незаманты. Фынддӕсӕм ӕнусы фӕстӕ та таурӕгътӕм гӕсгӕ Дӕйы хъӕуы ӕрцардис Ос-Бӕгъатыры фырт Сидӕмоны фырт Фӕтта. Фӕттайӕн уыдис ӕртӕ фырты: Сукъа, Уырызмӕг ӕмӕ Боси. Сукъайӕн рацыд фондз фырты: Мури, Заууой, Биазыр, Аче ӕмӕ Джедыхъо. Уырызмӕгӕн уыдис 10 фырты: Салам, Хлой, Лола, Хъанте, Хоса, Тох, Узег, Сопо, Мыртаз ӕмӕ Реуаз. Босийӕн уыдис фараст фырты: Тыбо, Габе, Солтан, Дзайнухъ, Цихи, Уази, Биджел, Садыхъ ӕмӕ Хози. Уыцы фыртты нӕмттӕй цы мыггӕгтӕ равзӕрд, уыдон нымад сты бынӕттон дӕйхъӕуккӕгтыл. Фӕстӕдӕр уыдонӕй бирӕтӕ апырх сты Ирыстоны алы кӕрӕттӕм, фӕлӕ сӕ гуырӕн авдӕн ис уӕддӕр ам. Архивтӕм гӕсгӕ, 1866 азы ам уыдис 41 хӕдзары, 343 цӕрӕджы. Цӕрджытӕ ӕдӕппӕтӕй дардтой 220 стурвос, 2200 фыстӕ. Хъӕу уыдис уыцы заманы хӕстон фидары хуызӕн. Егъау дуртӕй амад тъӕпӕнсӕр хӕдзӕрттӕ ӕмбӕрзт уыдысты бӕрзонд систӕй. Сӕ алыварс та фӕйнӕрдӕм фӕлгӕсыдысты Ачеты, Хлойты, Биазырты, Солтанты, Бокоты, Сопойты мӕсгуытӕ. Бахъуаджы заман уыдоны фӕрцы адӕм фӕрӕзтой сӕхи бахъахъхъӕнын. Уӕлладжыры иннӕ хъӕуты хуызӕн дӕйхъӕуккӕгтӕ кӕддӕриддӕр уыдысты сӕрибар, хъалон никуы никӕмӕн фыстой. Дӕйхъӕу стӕм мах рагон хъӕутӕй иу, Ирыстоны рагон хъӕутӕй. Дӕйхъӕу уыди стыр хъӕу, ӕртӕ сыхы дзы уыди: уӕлӕсых, ӕхсӕйнаг сых ӕмӕ дӕлӕсых. Дӕлӕсыхы мах уынӕм дӕлӕ Муриты къуылдым, уынӕм Солтанты къуылдым, Ачеты къуылдым, Хлойты къуылдым. Ӕмӕ Цалдӕр ныхасы дӕр дзы уыдис. Ныр мӕнӕ мах лӕууӕм Хлойты къуылдымы, нӕ хӕйу Хлойтӕн сӕ мӕсыг. 1998 азы Хлойтӕ ссыдысты ӕмӕ лорд ӕфсӕйнагӕй рон скодтой, ӕндӕр афон ацы мӕсыг афӕлдӕхтаид, кӕлӕддзаг у. 2005 азы мит ӕруарыди тынг раджы ӕмӕ йын уӕлӕ йӕ ныхӕй хай байста, мидӕмӕ ныххаудысты ӕмӕ гыццыл фӕрогдӕр и. Абоны онг ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ ацы мӕсыг чем базила, уымӕ. Хлойты дӕле цы хӕдзархӕлддзӕгтӕ, уый та Зозиты къуылдым. Зозитӕ дзы цардысты. Йе дӕлдӕр куы ныццӕуай Зозитӕй, уӕд дзы ис Уастырджимӕ кувӕн. Уый абоны онг дӕр лӕууы йӕ бынаты. Кӕуылты уыдысты, ӕвӕдза, ацы комы цӕрджытӕн сӕ ирон ӕфсарм ӕмӕ уӕздандзинад, фыста зындгонд ирон фыссӕг Хъайтыхъты Азӕмӕт Ӕрхонгомы хъӕуты тыххӕй. Ӕхсӕст хорау уыдон адӕмы хсӕн бӕрӕг дардтой сӕ кад ӕмӕ намысӕй. Уӕхскуӕзӕй куыстмӕ рӕвдз, сӕрӕн, ӕнӕзивӕг, уазӕгыл баузӕлынмӕ сӕ ничи ӕмбылдта. Ацы ӕртӕ хъӕуы цӕрджытӕ улӕфыдысты иу комы уӕлдӕфӕй, нозтой иу зӕххы суадӕттӕй, ӕмӕ уалдзыгон дидинӕгау бонӕй-бон рӕсугъддӕр, бонӕй-бон цардхъомдӕр кодтой. Сӕ цин, сӕ хъыг уыдысты иумӕйаг, фыста Азӕмӕт. 33 мыггаджы дзы хъусын, дӕ хъӕуы чи царди, уыдонӕй. Стӕй дзы уыдис 42 хӕдзары, бинонтӕ уыдысты бирӕ бинонтӕ, 12, 19 онг-иу схӕццӕ сты бинонтӕ. Мӕхӕдӕг куы райсон мӕ фыды хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕрты, уӕд уыдысты 11 хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ. Ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд, уӕд та ма мӕхи куыд зонын, афтӕмӕй дзы хсӕз хӕдзӕрттӕ цардысты. Дӕ хъӕу, дам, тынг ӕнгом уыдысты кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзийӕн феххуыс кӕнынмӕ, кӕрӕдзийӕн банувыд кӕнынмӕ. Цалынмӕ-иу алчидӕр йӕ фосы банымадта, уӕдмӕ-иу бакой сӕ кодта, уӕдмӕ-иу не схуыссыдысты. Афтӕ дӕр уыди. Цӕхх къӕбӕр дих кодтой. Ну, зӕгъӕн ис, ӕмӕ бынтон мӕгуыр нӕ цардысты, дзӕбӕх цардысты, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕллой, уды фӕллой, уӕнгдыхӕй куыстой алцыдӕр. Ӕз ма дзывыр дӕр ӕрӕййӕфтон, дзывырӕй куыд хуым кодтой, фӕстӕ похци дӕр фӕзынди, ӕмӕ похцийӕ хуым кодтой, хӕрӕгӕй, бӕхӕй, галтӕй дӕр хуым кодтой. Хуымгӕнд бынӕттӕ дзы бирӕ и, зӕххытӕ дӕй хъӕуы, йӕ анфамблай уыгӕрдӕнтӕ дӕр ис. Афтӕмӕй Иосиф фӕллойы фӕрцы цардысты. Кӕддӕр хъӕуы алфӕмблай рӕгътӕ уыдысты хъӕдӕмбӕрзт. Фӕлӕ сӕ куыдфӕстагмӕ адӕм хӕдзарадон хъуыддӕгтӕн ныццагътой. Ӕнӕвнӕлдӕй ма баззадысты хъӕуы цӕрджытӕ кӕмӕн табу кодтой, уыцы кувӕндӕтты алыварс нӕзыйы, фӕрв ӕмӕ бӕрзы къохтӕ. Ӕрдзон ӕгъдауӕй дӕй хъӕуы бӕркадджын, хурыфсӕст ӕмӕ райдзаст хӕххон зӕхх. Хъӕубӕсты цӕрӕг адӕм тыхсын кодта ӕрмӕст фӕндаджы уавӕр. Хъӕу ис бӕрзонд ран, фӕндаг ӕм цӕуы тыххӕрды ӕмӕ кӕддӕриддӕр уыдис зилинаг. Хӕдтулгӕтӕн фӕндаг ахӕм фӕндаг нӕ уыди. Ортӕ Гуламалтыл уыди къахвӕндагмӕ, ууылты цыдысты Мызурмӕ, Мызурӕй ардӕм цыдысты афтӕ. Хӕдтулгӕтӕ фӕзындысты ӕвдайӕм азты. Ӕртӕ куы кӕсӕм, ортӕ кӕсӕм, уыдон иууылдӕр шахтӕтӕ кодтой. Ӕмӕ ардӕмты схӕццӕ сты шахтӕтӕ иууылдӕр штольнитӕ ӕмӕ ам ӕрзӕт амал кодтой. Ӕмӕ йӕ гуыффӕджын хӕдтулгӕтӕм журмӕ йедмӕ ластой ӕрзӕтырсӕн фабрикӕмӕ. Афтӕтӕ уыдис цард. Йе рбынӕй быдырӕй ласын хъуыди сӕкӕр ӕмӕ ссад, иннӕтӕ уыдысты ам. Нартхордӕй быдырӕй ласын хъуыди. Иннӕ мӕнӕу тедтӕ иууыл хъӕбӕрхор тедтӕ иууылдӕр ам задысты, уырыдзыйӕ, дӕй зӕгъай, нур, йӕ хъӕдындз зымӕгон дӕр зади, ахӕм хъӕдындз деттӕ дзы уыди, ӕмӕ хуыммӕ цы зымӕджы дзы ӕртондзынӕ хъӕдындзтӕ. Афтӕтӕ уыдысты, алцыдӕр дзы зади. Уалдзӕджы та хӕйттӕй уӕд иууылдӕр рхъали ӕмӕ алцӕмӕй дӕр пайда кодтой. Уӕд кӕрдӕджытӕй пайда кодтой. Дыргъ дзы бирӕ зайы, мӕнӕргъӕй ӕндӕрӕй дзы зайы, рыскъӕфӕй дзы зайы, сыхсы дзы зайы, зокъотӕ дзы бирӕ вӕййы. Уыдонӕй пайда кодтой. Гӕнӕн ис ӕмӕ цуанӕй дӕр пайда кодтой, уымӕн ӕмӕ цуан дӕр нӕ уыдысты, фӕлӕ Дардтой бирӕ фос, алкӕмӕ дӕр уыдис бирӕ фос, стурвос дӕр, лыстӕг фос дӕр. Мӕ уыдонӕй пайда кодтой, алцыдӕр сӕм уыди, цыхтӕй зӕгъай, ӕндӕрӕй зӕгъай, иууылдӕр цыдӕриддӕр хӕдзары хъуыди, уыдон иууылдӕр уыдысты. Зын уавӕртӕ уыдысты, фӕлӕ фӕллойы фӕрцы уӕнгдыхӕй ӕмӕ уӕддӕр хъаруджын уыдысты, ӕнӕниз уыдысты, афтӕмӕй сӕ цард ӕрвыстой. Хъӕуы цӕрджытӕ кодтой иу бинонты цард. Комбӕсты адӕм уыдысты ӕмсӕр, ӕмбар. Ахсджиаг хъуыддӕгтӕ лыг кодтой Ныхасы. Ныхасы бадтысты фендджын, цырдарӕхст, ирон уагмӕ ӕгъдау хорз чи зыдта, ахӕм дзырддзӕугӕ хистӕртӕ. Кӕддӕр нӕргӕ хъӕумӕ абон цӕрынц нымадӕй цалдӕр адӕймаджы. Уӕддӕр уыдон никуы ныууагътой дзӕгъӕлӕй сӕ фыдӕлты уӕзӕг. Кӕд иугӕйттӕй хохы цӕрын ӕнцон нӕу, уӕддӕр фӕразынц, хъахъхъӕнынц хъӕубӕсты рагон фарн, табу кӕнынц сӕ хъахъхъӕнӕг зӕдтӕн. Ахӕм кувӕн бынӕттӕ дзы уыдис. Йӕ дӕле баззади Уастырджи кувӕн бынат. Фалдӕр куы ацӕуӕм, уӕд та дзы ис Хуыцауы дзуары кувӕн бынат. Уӕлӕ рындзыл ис Алардыйы кувӕн, уӕлдӕр ис Опойты кувӕн, уӕлӕ рагъыл та ис Мыкалгабырты кувӕндон. Мӕнӕ ацырдыгӕй ис ӕврӕгътӕ ӕмӕ кувӕнтӕ. Ирабоны онг баззади уӕртӕ Санибайчъынайы кувӕн бынат алы аз дӕр. Октябры дыккаг хуыцаубон адӕм ссӕуынц кувынмӕ. Къуырийы дӕргъы йӕ дуар гом вӕййы, стӕй къуыри куы рацӕуӕд, йе рвитӕн бон ӕрцӕуы. Луар, Ӕрхон ӕмӕ Дӕйыхъӕуы цӕрджытӕн ис иумӕйаг кувӕндон ӕртӕ Луары Саниба. Йӕ бӕрӕгбон вӕййы фӕззӕджы ӕмӕ йӕм адӕм кӕддӕриддӕр фӕцӕуынц разӕнгардӕй. Раздӕр, хъӕумӕ нӕргӕ хъӕу куы уыди, уӕд-иу нывонд галы сыкъатыл бабастой сырхӕцъилтӕ ӕмӕ-иу ӕй ӕртардтой кувӕндонмӕ. Кусарт акӕныны фӕстӕ-иу дзуарлӕг хурхы уадындзтӕй иу хай баппӕрста арты, иннӕ дыууӕ хайы та-иу зӕрдӕ ӕмӕ риуыгуыдырӕй ӕрӕвӕрдта кувӕндоны дурыл. Фӕстӕдӕр-иу аг куы райстой, уӕд-иу алы мыггаг дӕр хибарӕй рабадт фынгтыл. Алы хатт дӕр-иу арӕзт ӕрцыдысты бӕхты дугътӕ. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ерыс кодтой хуыздӕр азарыныл, аивдӕр акафыныл. Кувӕндон ис бӕрзонд хохы фахсыл. Сахаты бӕрц ӕм хъӕуы цӕуын куыд Дӕйыхъӕуӕй, афтӕ Ӕрхонӕй дӕр. Фӕлӕ йӕ къахы фӕллой ничи ӕвгъау кодта дзуарӕн, ӕмӕ йӕм абон дӕр фӕцӕуынц суанг гыццыл сывӕллӕттимӕ сӕ хъӕбысты. Санибайы дзуар хорзӕх уӕд, курдиат цӕут курӕг стут. Ӕвӕццӕгӕн уӕ фыццаг курдиӕттӕ сты ӕнӕниздзинад, амонды хай, фарныдзаг. Уӕ схорздӕттӕй уӕ бынӕттӕ уӕ бинонтӕ хайджын куыд уой, Санибайы дзуар ну арфӕгӕнӕг фӕуӕд. Рагзамантӕй фӕстӕмӕ Санибайы кувӕндоны размӕ ис Мады Майрӕмы кувӕндоны бынат дӕр, ӕмӕ сылгоймӕгтӕ Ичъынайы бӕрӕгбоны бон йӕ номыл конд ӕртӕ ӕртӕдзыхоны ӕмӕ ӕртӕ чысыл гуылимӕ бӕгӕныйӕ бакувынц Мады Майрӕммӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн балӕвар кӕна ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд. Санибайы рухс дзуаримӕ баст у рагон таурӕгъ. Хъусгӕ рцыдтӕн афтӕ, схызтысты сахы фсӕдтӕ пырх кӕнынмӕ хъӕуты. Ӕмӕ ӕрбахызтысты уӕртӕ Уналӕй дӕлӕ Хеулты ӕмӕ ам уыдис хъӕд ӕмӕ хъӕды бамбӕхстысты. Мӕ адӕм дӕр сыстадысты, фӕлӕ хӕс чи у, уый байдыдта. Значит, хъӕуы куыд дыууӕ хъӕуы дӕр куыд ныппырх кӕной сахы фсӕдтӕ, афтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ацы дзуар чи уӕлӕ ер цы бӕлас и, уырдыгӕй, дам, стахти ӕртӕ бӕлоны. Мӕ уыцы бӕлӕттӕ ныццагътой, цӕхӕр акалдтой. Мӕ йӕм фсӕдтимӕ басыгъдысты хъӕд дӕр, ӕфсад дӕр. Ӕртӕккӕ дӕр мӕнӕ афтӕ куы ракъахай дӕр, Йе дзы йом стджытӕ ис. Бӕхы стджытӕ, адӕмы стджытӕ иу дӕр мӕнӕ ам любой ран дӕр ис афтӕ. Йе афтӕ хъусгӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ йӕ хонынц ӕргом дзуар. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй фӕстӕмӕ нӕ бындуртӕм ӕрбацӕуӕм. Уӕдӕ мӕ дӕ хъӕуӕй рӕсугъддӕр бынат Ирыстонӕн скӕнӕн нӕй. Тынг фӕндид, тынг, цӕмӕй фӕстӕмӕ нӕ бындур ӕвӕрд кӕцӕй разди, мыггӕгтӕ кӕцӕй раздысты, уыцы бынӕттӕ фидар куыд уой, фӕндаг сӕм куыд уа. Цы дзуӕрттӕн ни уыдонмӕ та кӕдфӕндӕр нӕ бон кувын куыд уа, куыд сӕр хъуыды кӕнӕм, нӕ бон кувын куыд уа, Хуыцау нын ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ахӕм сӕрзонд раттӕд мӕ. Фӕстӕмӕ нӕ бынӕттӕм куыд рацӕуӕм. Дӕйыхъӕуы сыхтыл зилгӕйӕ мах федтам рагон хӕдзӕрттӕ дӕр ӕмӕ нырыкконтӕ дӕр. Куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй рагон хӕдзӕрттыл цӕуы 300-400 азӕй фылдӕр. Бирӕтӕ дзы ныккалдысты, нӕ сӕм разынд афоныл фӕкӕсӕг. Фӕлӕ дзы иу рагон хӕдзары абоны хицау Хъантеты Мирон зӕрдиагӕй архайы бахъахъхъӕнын йӕ фыдуӕзӕджы фыццаг хуыз. Йӕ бон куыд у, афтӕ йӕм зилы, ауды йыл, куыд йӕ хӕдзарвӕндаджы музейыл. Ӕрвылаз фидар кӕны, ахоры йӕ хӕдзары къултӕ, сыгъдӕгӕй дары кӕрт ӕмӕ йӕ алфӕмблай зӕхх. Алы ран, кӕм цӕмӕн ӕмбӕлы, афтӕмӕй ӕфснайдӕй лӕууынц йӕ фыдӕлты дзаумӕттӕ. Къултыл ауыгъд сты йӕ фыды хӕдахуыр нывгӕнӕг ӕмӕ скульптор Хъантеты Коляйы къухӕй конд нывтӕ ӕмӕ мраморӕй арӕзт скульптурӕ. Иннӕ зӕронд хӕдзар та мах баййӕфтам рагон къӕбиц. Йӕ алайӕ дзаг цар ӕмӕ къултӕ ӕвдисӕн сты кӕддӕр ацы хӕдзары бинонтӕ гом артӕй кӕй пайда кодтой, уымӕн. Ис дзы бирӕ цымыдисаг рагон дзаума, мигӕнӕнтӕ, фыдӕлты бӕстон архайд, сӕ дӕсны къухты ӕрмдзӕф бӕрӕг дары ӕппӕтыл дӕр ацы рагон кӕрты ӕмӕ хӕдзары арӕзты. Ацы хӕдзарвӕндаджы байзӕддӕгтӕй иуӕн дӕр уыдис Хуыцауӕй лӕвӕрд хӕс, цӕмӕй фыдӕлты къонайы арт хуыссын ма бауадза, ӕмӕ Хосаты Солтан уыцы хӕс ӕххӕст кӕны, дары фос, хъахъхъӕны хъӕубӕсты фарн, нӕ уадзы хъӕу ӕвӕгӕсӕгӕй. Бабӕрӕг кодта мах ног хӕдзӕртты хицӕутты дӕр. Ӕхсызгон нын уыди уынын ам сабиты райдзаст цӕсгӕмттӕ, хъусын сӕ хъӕлдзӕг уынӕр рагон хъӕууынгты. Ӕвӕдза, уый уӕлдай ахсджиаг у, адӕймаг йӕ сабибонты куы банкъары фыдуӕзӕджы ад ӕмӕ зӕрдӕйӕ куы баиу вӕййы йӕ адӕмы уидӕгтимӕ, уӕд ын уыдон раттынц стыр ныфс ӕмӕ хъару йӕ дарддӕры цардӕн. Ӕцӕг ирон туг кӕмӕн ис, уымӕн йӕ мыггаджы, йӕ уидӕгты фарн у табуйаг. Ахӕм лӕг фыдуӕзӕгӕй дард куы райгуыры, уӕддӕр ӕй уый цыдӕр ӕбӕрӕг ӕгъдауӕй йӕхимӕ фелвасы. Мӕхи ӕмбарынхъом куы фӕдӕн, уӕдӕй абонмӕ агурын мӕ фыдӕлты уӕзӕг. Ме мкусӕджы фӕрцы ардӕм схаудтон, мӕ фӕрсын байдыдтон, мӕ мӕнӕ Хъамболат, не рвад, не фсымӕр, ма йӕ бинойнаг дӕр гас уыди, дзӕнӕты бадинаг Зоя. Мӕ ссыдтӕн мӕ фӕрсгӕ-фӕрсгӕ мӕ чи стут, цы стут, кӕмӕй стут, мӕ Лолатӕй, мӕ ӕз дӕр мӕхи бацамыдтон. Мӕ зӕгъын, афтӕ агурын мӕ уидӕгтӕ, мӕ мын кӕд бар ратдзыстут, уӕд зӕгъын, ардӕм ссӕуын. Уыдам цӕуыннӕ зӕгъгӕ мӕ быдырмӕ куы фондз ӕфсымӕр цот стӕм. Ӕмӕ мӕ фыдыфсымӕртӕ ма уӕд уыдысты, тӕккӕ дзы ничиуал и, хъыгагӕн. Фӕлӕ ма уӕд уыдысты мӕ сын загътон, зӕгъын, нӕ уидаг кӕцӕй раздӕр, уый ссардтон. Мӕ зӕгъын, мӕ нӕ фӕнды, бабӕрӕг ӕй кӕнӕм. Ӕмӕ иуылдӕр загътой, цӕуыннӕ, зӕгъгӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ардӕм нӕ коммӕ цӕуын байдыдтон. Фӕндыди мӕ зонын, цы мыггӕгтӕ дзы царди, куыд уыдысты раздӕры цард. Ивӕзты ардыгӕй куы ацыдтӕн быдырмӕ, уӕд мӕ мыггаджы ӕрдыгон фӕлтӕрыл ӕрзылдтӕн мӕ загътон, нӕ фыдӕлтӕ цы бӕстӕй рацыдысты, цы комӕй рацыдысты, цы хъӕуӕй рацыдысты, уый ссардтон мӕ мӕ фӕнды исты дзы мыггагӕн куыд саразӕм, уый. Ӕмӕ уыцы хъуыддагыл цалдӕр азы фӕразил-базил кодтон ӕмӕ цауӕн табу, мӕнӕ дзы 2015 азы нӕ къухы бафтыди ӕмӕ нӕ мыггаг хуымӕтӕг мыггаг у, фӕлӕ нӕм иу лӕг ис, тӕккӕ рӕстӕджы бизнесмен чи хуыйны, ахӕм. Ӕмӕ ируаджы нӕ къухы бафтыд, уый хцайы фӕрӕзтӕ нын суӕлӕнгай кодта. Мӕ мыггагӕн мӕнӕ ам нӕ фыдӕлты гуырӕны сарӕзтам хӕдзар. Уый мӕ хӕдзар нӕу, сӕрмагондӕй никӕуыл конд у, уый мыггаджы хӕдзар. Мӕ мыггаг алы аз дӕр мӕнӕ комы фӕбӕрӕг кӕнынц Санибайы бӕрӕгбон ӕмӕ 15 азы агъоммӕ алы аз дӕр нӕ мыггаг ӕмрӕмбырд вӕййы, мыггаджы ис кӕстӕртӕ ӕмӕ хистӕртӕ архайынц, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ зоной сӕ уидӕгтӕ, сӕ фыдӕлты истори, бӕрӕгбоны нысандзинад. Хистӕр фӕлтӕр йыл архайы, цӕмӕй кӕстӕртӕ сӕ истори сӕ райсом бон цӕмӕй хуыздӕр уа, йыл сӕ ахуыр кӕнынц. Фыдыуӕзӕджы хъарм, зӕрин хуры тынау арф хизы адӕймаджы удрӕбынтӕм. Йӕ фарны сусӕг тыхӕн ӕмбал дӕр никуы ис ссарӕн. Хуымӕтӕджы нӕ баззад ахӕм ирон ӕмбисонд. Ӕппынфӕстаг, адӕмы рӕствӕндагыл бафтаудзӕн фыдӕлты фарн, зӕгъгӕ. Нӕ фарны ӕвӕрӕнтӕ сты ӕгӕрон арвау, ӕгӕрон. Фӕлӕ нӕ алӕмӕты хӕзнатӕм фӕндаг ссарӕн ис ӕрмӕст зӕрдӕйы дуарыл, уды сыгъдӕг архайды фӕрцы. Ӕмӕ абоны фӕлтӕры хӕс у фыдӕлты уӕзӕгимӕ бастдзинад ма фехалын, цӕмӕй ирон фарны бындуртӕ ма фӕцудой, цӕмӕй ирондзинады уидӕгтӕ фидарӕй-фидардӕр кӕной, ирон лӕджы кад ӕмӕ намыс та ӕнустӕм сӕ тыхы уой.